Okay jo, kadokave sitame lang tha jo, ol arong tho jo, belek jo, arong ta jo, don marli, ol arong tho. Kokdang tho don marli jo. Neli lapu arep nangpaklangpo jo. Ribap boleh. Kardom don marli, pini abangke nelitum Donghap kedamji alam do, lasi non Donghap kedamji alam non jo main road along do. Kadokave ta chinilo, lasi non abangke bike pen, pura pen abangke four wheeler. Lapen ke di. Hello guys, don marli, non abangke di, pulo hadak abangke direct Donghap tovar abangke ladak abangke la Loksorong hati neli lo don marli, ta la-an abang lapu bai four wheeler mati non abangke neli phone abang lo dak. Kadokave sitame nanglangdun bomnon lapen kecheng kejut interesting ke don marli, nanglangdun. Okay, don marli, non abangke jo dak pen lo dam pu cheng lo. Starting. Dai bikang ko jo gari. Oh, dai jo. Jasemet gari bai pusi bikang ko lo, udah ke. Okay, don marli, non abangke jo dam bomlo Donghap ini. Nanti paklang bomlo, itu anu son ya. Terus kadokave sitame nanglang. Quarry side. Abangke la rong junai le lo don marli. La Donghap ini tera rong lo jasemet la nang ini. Nang la kono. Don marli jasemet non abangke jo. Ini po. Nalo don marli non abangke jo. Dima nangle lo, ladak abang la Donghap don marli. Okay. Jasemet jo. Adim medi lang mepik an, inglong ari mati di ingsam dop ma he. Adim abang mepik lo pu jo la abangke. Lasi kadokave sitame nangjuinon mate vang sitame. Adim medi lang mepik pik an. Ando don marli, nanglangdun bomnon. Okay, don atum jo. Hapu ke rubber kete, rubber dopik pon don marli jo. Jasemet di. Gari bai dai bikok lo jo. Non jasemet ke. La abangke. Oh, la abangke nelitum sanpo rubber kekoi adim non don marli. Jasemet di adim ingsam dop dum mepik an don marli. Lasi kadokave sitame vang kachok. Lapen nangjui nangji. Nelitum la Donghap area lo don marli la abangke. Jasemet ladak abangke di jang pikpik lo non abangke. Chingthur soi lo. Athe ke dak abangke non chingthur athe abangke along quarry di kuli lap mate adon tin masi. Adon tin ateng lo don marli, lasi kadokave sitame keklem abang choro lo, tame along abang ikbom lo don marli anta. To guys, so ke nanglang bom. Sok ta jo, do soi don marli puna ta. Non abangke jo, inglong tovar lo, puna lo dak ne. State ta do jo, open state ta do. Don marli jo view lang mepik pik an jo, jasemet di. Puna bai sok si katuki jo. Pai kove, thengpi di lang mepik pik an. Ajaga lang me tan jo don marli. Udah bai field dolo, non abang nelitum dak abang si dapat don marli jasemet. Jasemet di, ingjang dom tep. Abangke golmoris arong lo don marli jo. Golmoris. Non abang neli kali jo, dak jasemet. Alanglitum abang le lo. Non abangke. Mo ribap boleh ke. Jasemet nelitum dak kevang abangke la documents nangthon pi, mane la pusar atum abang. Okay, don atum jasemet di, alam do. Neke inglong nang next inglong kali dak abang di aklam mati jo. Ini la tovar abang si di asap o. Aleng chat lo pi. Adim bai jasemet abang mepik pik an jo. Ingjang dong dong. Jasemet pu kove ta do jo. Oh, la bai bithi lo di. Bithi lo don marli la abangke jo. Tholthe ma, madok o. Bo birik he. Pi birik lo ke, birik bok bok pi alo ma. Jo don marli jo, kadokave sitame jo lang tha jo, mane di abirik abang jo lason ding. Jo. Hala le belek. Langmepikpik yo decoration hedi. Jasemet. Lasi nangtum amen chini pute labang comment along le nangtum nangthan-ik non. Athe neli ta chininedet mati ya. Birik bok bok pon chalo chini ke. Ta don marli ol-o. Hulai ho. Ol-o arong pu nangtum paklang bo don marli, neli ta jo nonsi first nangtheklong lasi di lang ta langmepik an lasi lapu ani si nangthanlo jo, lapu ani si nangthanlo. Lasi non abang ke di paklangpo ol-o arong. Okay, jo. Don marli kadokave sitame langtha jo, ol-o arong tho jo. Bo belek. Pilo lake chome lo he. Chono bo. Gastric adawai ha ba belek bo. Jo don marli jo, arong ta jo. Lason ya. Acha, acha, belek jo, arong ta jo don marli, ol-o arong ta. Neli ta nonsi first time nang don marli. Kola. Jo, ke don marli jo, non abang kangkoi son abang dothulang. Amen chinine ta hon ta. Jo, kopi an jo, belek jo, arong ta hedi, jo. Kokdang, kokdang tho don marli jo. Neli lapu arep nangpaklangpo jo, arong doson ding hage jo. Jo. Hako ahut hon kapherang aphan. Ba. Kangsok aphan. Cha, cha. Langmepik an di oh. Jo, angsong ta he. Oh, don marli pini abang nangtum aphan jo ason son paklang thulong. Oh, ya lo alam abang ke. Lasi jo chinine ahormu ani nangpaklang pon bomlo alam abang, lasi nanglangdun bomnon, lasi nang support dunnon. Kedo-an akorte ingjir pusitame jo. Langmepik labang ke ol-o arong lo. Hala abang ke la hon pathari-i labangso arong tho don marli. Jo. Lasi me lake don marli Vangpaipe, lasi nangtum aphan ta kepaklangji ason an nangpaklang pon long bomlo. Athe ke di dak abang ke jasemet inglong along putangdetlo mati di ason ason ahormu dolo don marli, lasi lapu lahai aphi labang golmoris lo, lapen lapu abang ke lake chala dopong bon don marli. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo, ladak hedi la Rongphar hem, ladak abang hedi jasemet. Hapu abang ta jo aluhi adak chedolaplo, non abang ke lahai paklang pon bomlo, lasi nanglangdun bomnon don marli, paklang ason dolang lapen ke. Labang kovebil arong lo don marli jo, kovebil arong. Kovebil athe le thekthek thek hedi ho, kovebil pusi pu, kove arong ason arong ta. Son ingdai he, ya kaphang kaphang lo jo don marli ta. Paklang ponlo don marli. Lasi pini ke interesting lo, nanglangdun bomnon, paklang pon bompo. Jasemet jo mir ta langmepikpik an jo, mir ta langmepik an. Hem along ke lason decoration bonai ta langmepik jo don marli, line by line i bomlo. Puta i-et lo jo don marli. Chap arong bon don marli jo. Chap me mir arong le pik an, langmepik. Abang ke kovebil arong lo. Pu abang ke paklang thulilo. Langmepik an don marli. Mute ik-elang don marli jo, dak abang ke jo. Ta thoi jo ke-ik laplo mati. Dak abang ke ik-elang ta. Jo. Limu ta jo. Jasemet hedi jo. Jo. Limu athe lo don marli lake. Jura limu abang lo jo. Athe dopik an jo don marli. Penan do lapu abang golmoris ta dopik ke-ik halche abang sele le dai dai pale he alam abang ke. Ko hu labang ke. Phang phang ya jo. Men supi arong ta. Ason ya alam abang ke, lasi kadokave sitame sonsi ilitum klem nangpo. Lapen jasemet jo la tame jo. Hu pan ta do-etlo don marli. Langmepik. Dam yang deng lo. Halapu Rongphar sangho lo. Pu abang ke. Phangcho sangho. Abang ke chingki chethan ta. Tang kai kai le jo. Lasi nanglangdun bomnon, non abang ke kedam pon deng lo don marli. Ya, tinggi ni buku dan dulu, Pak Milo. Mana? Dam po ya lo jo. Abor mana? Papa Cing. Lapulo mo vangthu bompo. Nang chalo don marli, pini abang ke dei, lasi mo next nanglangthu bom.